Francisco Guterres Lú-Olo husu Prezidente atuál Tribunál Rekursu rezigna, tanba kargu ne'ebé nia asume la iha lejitimidade. Iha konferénsia ba imprensa ne'ebé realiza iha gabinete eis-titulár Farol, eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu ba Prezidente atuál Tribunál Rekursu, Afonso Carmona, atu rezigna, tanba nomeasaun ne'ebé Xefe Estadu depozita hodi lidera Tribunál Rekursu kontra Konstituisaun. Prezidente Partidu Fretilin hato'o informasaun ne'e ligadu ho desizaun husi Tribunál Rekursu iha ne'ebé alterasaun lei organizasaun judisiál husi Parlamentu Nasionál inkonstitusionál. Tribunál ne'e, koletivu de juízes ne'e dekreta ou deklara ona inkonstitusionál ba lei ida ne'ebé lori halo nomeasaun, ou norma ida ne'ebé lori halo nomeasaun ba Señór Afonso Carmona hanesan Prezidente do Tribunal de Recurso, fó nia efeitu ne'e ba kotu-kotu. Signifika katak Señór Prezidente Tribunal de Recurso ne'e, daudaun ne'e la iha ona. La eziste Prezidente do Tribunal de Recurso. Efeitu retroativu, portantu, sobre atu ne'ebé maka Prezidente da Repúblika pratika hodi halo nomeasaun. Ne'e la fó efeitu. I tantu mós, lei ne'e labele aplika tan ba oin, hanesan ohin hatete. Portantu, ita agora ne'e, ita haree katak iha tribunál ne'e, la iha tan ona Prezidente do Tribunal de Recurso. Francisco Guterres Lú-Olo subliña, wainhira Prezidente Tribunál Rekursu lakohi rezigna an husi nia kargu, sei hasoru konsekuénsia penais no aktus kriminais ne'ebé iha. Ha'u bele hateten katak ne'e konsekuénsia oioin sei mosu. Ohin ha'u hatete ona. Ha'u hakarak atu hatete de'it katak se hanesan ne'e, Señór Afonso Carmona, ema ilegalmente okupa pozisaun aas liu iha órgaun de soberania ida-ne'e, tribunais sira-ne'e. Problema maka ida-ne'e. I ninia konsekuénsias bele. Dala ida tan ha'u repete, konsekuénsias sivis, konsekuénsias penais, kriminais, no mós atus administrativus sira hotu ne'ebé maka nia komete. Penais signifika kriminais ne'ebé maka iha. Tanba ne'e maka ohin ha'u dehan, Señór Carmona hanesan juís, nia hatene interpreta lei. Dala ida tan ha'u husu ba Señór Afonso Carmona para di'ak liu hanoin ba, sees daudaun mediante desizaun tribunál. Rekorda katak Prezidente atuál Tribunál Rekursu, Afonso Carmona, simu pose husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha loron 29 fulan Abríl tinan ne'e. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.